Formandu Baltazar sente kontente bainhira hetan oportunidade hodi tuir formasaun kona-ba Swimming Development National Sport System, hamutuk ho formandu na'in 24 seluk. Kuarta-feira, loron 10 fulan Jullu tinan ne'e, iha salaun Hotel Golgota Dili, Baltazar hateten, hanesan joven no estudante UNTL, hakarak tebes atu mellora liután ninia koñesimentu iha área desportu nian, liuliu iha swimming nian. Nia espera, hafoin remata formasaun ne'e, bele fahe tutan formasaun ne'e ba joven sira seluk, hodi sira mós bele iha koñesimentu kona-ba nani nian. Joven hanesan estudante Universidade Nasionál Timor Leste, sintu kontente loos, tanba oportunidade ida-ne'e, oportunidade kapás tebes, para atu bele mellora liután ami-nia koñesimentu hanesan estudante desportu. Entaun, liuhusi atividade sira-ne'e, formasaun sira-ne'e, ami tenke aproveita para ke iha futuru mai, ami bele sai juventude ida-ne'ebé ke di'ak, nakonu ho koñesimentu ida di'ak para atu fahe tutan tan ba ita-nia joven sira seluk. Hanesan ba oin ne'e maka ha'u labele rai de'it saida mak ha'u aprende, tapi ha'u tenke fahe para atu bele dezenvolve di'ak liután ita-nia nasaun ne'e, ho koñesimentu ida di'ak ba juventude sira seluk. Hanesan joven, labele hakmatek de'it, maibé tenke la'o buka oportunidade, sira hanesan agora daudaun, oportunidade ida di'ak tebes, tenke aproveita para atu nune'e bele alkansa, atinje ita-nia meta. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.